Miyakatitn so manga mama. Manga sawa. Pagawani. Benda na di makatatanod. Ino na ba ko mapaplip. Akatotosan man a mapaplip. Ka labo ron di gera tabi-tabi a da makapalo apa. Ala den makikibiyang ko den a. Pila ko na manga dato. Ino ka ba na pimbeton na skaniyan. Na tig o Nabi a painan. Ketamat ka sa Qur'an sa mabasa gawii, makapthayyod ka sa mabasa gawii, taman sa di pangbangan sa sobo, makapowasa ka ko sa ragon a dawndaw, na langon a powasa, tig iyan a kol. Langon. Tig o Nabi a kawing ka. Na igira man a na kawing a rka taytay pka na. Baga niyan mama niyan. Doon pn makaginaw na pagiraw na tiyarima ka na karoma ka. Agi taytay piyan, lo di nga tay, tiyarima ka karoma ka. Na. Den ta pmamikiran. Matang mo dog na pakambato i mapetay ka kiya. Na, kiyawing. Ayo ko makawing ang sakataw a mama. Tig o Nabi ko biyabalingan on. Di barakal. Ngiyaling siran. Ayo na kiyabaling na. Iya nga mama, misimin sa Isha. Ayo masimin sa Isha na ilay no babay ba pagpon ma, tumama sa Qur'an. Niya katorog. Tamat. Na pagilay niyan man o tahajjud, da pn miyakatorog. Na pagilay niyan pn o ba pagmowat, kapowasa da. Aya kiyapaginaw niyan na kagiya ko pmbangbangan sa sobo. Na so sa masjid na mimbar a Jumaah. Tig o ba ba report akn sa kano Nabi. Iyan so ako nga. So miyango Nabi, tig iyan a, "Ya Rasulullah, di nggolalan o mama so pitharo iyan. Taman sa Qur'an, pnambayang, aya maana niyan, na popowasa, da dn i nggolalan iyan." Tig iyan a pasong ngaran. Tig iyan a song ako Nabi. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba mnarap iyan ki song ano nga?" Tig iyan a, "Oway." Na tig iyan a, "Oway, bo dn nggolalan so sarat, a di tayo mahar ka ko babay, da ka taman sa Qur'an, da ka panabil sa taman sa pagbangan sa sobo. Oway, da ka panabil sa ragon." Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, miyapasad ako malangon anan." Tig o Nabi a, "Bay, miyapasad iyan." Na da, di niyan mapalanggar bo o ba niyan miyataman sa isa ka Qur'an. Na kagiya tig iyan ko gagawii a Rasulullah na, tig iyan a so kolong sa miyakamagatos. Miyakasobra pn anan. Tig o Nabi a, "Bnar ka ki." Rakan. Na tig iyan a, "Ino ko na da ka kon tahajjud, sa mataman sa di pagbangan sa sobo." Na tig iyan a, "Miyapasad ako man ya Rasulullah." Na tig iyan a, "Ino?" Na tig iyan a, "Da ba, di ba a miyan'g akn sa katharo ka? Man salla salata as-subh jama'ah, faka'annama salla kulla layl." Sa taw, tig o Nabi, a sambayang sa barajumaah sii ko wakto a sobo a barajumaah, na datar, tig o Nabi, o ba niyan kiyapanambayang sa miyababasa gawii. Tig o Nabi a, tig o Nabi a, na tig iyan a, "Ino ka kon miyapowasa, ka da ka kon istad sa powasa?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, miyan'g akn rka man a sa taw a powasa ko Ramadan, na kabokan, na itonog iyan on a powasa ko nbgay ko Shawwal, na kasawmi dahr, na datar o kiyapamowasa niyan so miyakasaragon." Tig o Nabi a, "Balingan. Kapiyopiyo ka." Na mano oto ka bara akal. Paman a pigagaga nga katamat, apiya na manga hafid, na di na matamat o ba mabasa gawii. Apiya ron kariraan. Matangwa na ka di nga, aya ko di ka tano ba makaisa makabatiya na pdakat ka. Ya walladhina amanu, ya walladhina amanu, ya walladhina amanu, ya walladhina amanu. Datar a mata miyakaisa, na miyakapira ragon iyan, na tig iran a alim, loks, mama. Igira ki tig iyan a alim a Ramadan, na maka-15 matamat so Qur'an. Ana miyakabili ba ko? Apiya so Imam Shafi'i na makadowadowa niyan matamat so Qur'an igira a Ramadan. So Imam Hanafi, ana manga imam, na sii ko taman a Ramadan, na makalima niyan matamat. Na skaniyan na 15. Tig iyan a antonaa ba pn i kapmbatiya on? Kapiya mimikiran on, kapiya rapid na di nga mabatiya, di nga mapagbagaga. Na tig iyan a piliya kano na di malakat lakn, na di ko mbatiya, na di matakn i pphakabatiya akn. Ana tig iyan a ba di, na simple, apiya makamagatos a matamat. Mano? Bisa mbatiya na di matamat iyan. Allah. Kna a kibatiya nan. Ogaid na aya miyaaloy o Nabi na nadru mushaf ibadah. So katatantagi ko Qur'an a simba sii ko Allah. Na apiya di nga kabatiya, na kowa nga, na tndang akn. Na lakbi nga, ka di na lakn. I don't know. Na miyakakowa ka sa balasa. Di magkapakay ba di ka pakabatiya na ba nga di pamrang. Na kobakabatiya mo rka o Allah. Datar a nga di mamakabanga, tabiya, skano a manga dato a. Basta ki, na di tero niya kini. Na wag no baya. O na mran na pn a di na di tero. Na di na misosobat o na tapay. Tapay. Di na tapay pn a mori a kini. Pphakaragon a ki so Islam. Datar, mababaya ka mag-imam, na mababaya ka mag-imam. Na o di na katawi so kapagiroma ko, opama na manga mamom ka istawu, i'tadilu, taqarrabu wa tarasu, siyapa kano. Na o di na katawi so Arab iyan, na Mranawan ka, pinta ka na kisiya. Kaya ino ka na miyatiro ka na kano tanami. Matang wala ka ini kaya ka na so manga pd akn a manga ulama. Na di ba? Igira ko na pwede so manga istawu, sa upupa ko siyapa kano, na skaniyan na salakaw a rk iyan on. Alistu. Ano mi totoo nga kan? Iya ka na magalisto, tano ko naki. Nami parman, alisto. Ah! Oya, oya, darpa. Na matang ko Allah, ka di ako di simba. Pwede tano na, na manak mapira, gumira listo, na makasino. Tapi apa so sambing ako na miyanakalak. Na antonaa i soka nga na akal ka, monti akal na miyakapiyapiya. Na o manga soka nga, na antonaa i soka niyan, tig o Nabi? Yazilul ghadab. Na so tig iyan so akal, na aya kapkhasoka niyan, na basta a lalayon ka di ngganin na pagawan ka o akal a mapiya. Pagawan ka niyan, ba piya ka mapiya akal. Gawrul aql. Pamana pkhabinasa niyan so akal, basta a lalayon ka di ngganin. Ana miyabatiya akn. Ay, miyaneg akn iyan, da ka mabatiya. Ogaid na kiyanegan akn on a alim, kiyanegan akn on a alim, a pd akn a alim, da ka miyaraw tamatiya. Aya tig iyan a kagaan a ipkhalok so taw a piyakakangodaan na khalok skaniyan gagaan. Na paganay ron na kapagawida akal. Ooto na ka na langit. Miyalangan man a margasay. Miyamakalakan i kakan. Paman, aya kabaya, paman, di ko man, nasa kasaribot. Sa kani, papawing ako pan ko mama, tabi ko rano manga dato ni, papawing ako pan ko mama. Aw pumiyakaoma a magsasada na pmidaro si karoma niyan a babay a abi iyan, da man a timos, antonaa i timos on? Na tig a mabaya mama, anda bo so piyamasa akn a timos? Paman a sosospekan ka si karoma ngka a babay na piyagaro niyan. Di nga miyali a mata niyan a tomiwoto bo. Isosospek ka o ba na nga timos. Allah, Allah. Na mano nga man gdagda. Pangni, di mapiya ba ka di pagawida akal. Ikadowa, a kapkhagaan a malok so taw, na ngkanan a kanggani. Basta nggagani ka na pikangoda nga. Matang walaw di ka na ki malok so nggaga. Ikatlo, a kapkhalok so taw nggagaan, na ngkanan a lalayon a kakan sa masim. Giyanan a masim na opama ka aya bo pangnngn, na miyalok sa nggagaan. Kaya naman a langon a pkhan sa miyakangoda-ngoda a mangga a masim, ka ba so misinga. Na piyanikangoda ka o di ka na malok sa. Apa ba na may lima pkhan sa mangoda, mangga na singa. Aya ikapat a kagaan a kapkhalok so taw, na ngkanan a kaplamdang ka ko doda a kasomar si ko doda a kana ba nga liyamd. Paman a pamira da ka, na katono ka pnggorara ba ka. Ado mdkt a miyagadongadonga. Na ba nga liyamd. Ado ba di mangililay sa taw a. Na bakterya o taw a miyalamd ka. Kailangan a doda ka. Na miyasowa tano anan o. Aya pman a ipkangoda, ipkabagowataw, apiya ka miyakalalaid, na di ka kasipatan. Na pat. Paganay ron o ba ka di pagawida akal. Miyabatiya ka niya, kna ba ka miyaneg o pd akn a ulama ka, miyabatiya ka niya, di riyaw takn a miyabatiya. Ikadowa, na so kapakalangasa ko bontal. Pkangoda na, ilay niyo a langon a manangas i bontal. Ka matang ko Allah, ka margn a kapkhalok siyan. Ilay niyo man, di pman khapakay a ba sii ka tomitindg sa highway. Na lolong sii na ka angay ka. Ana makailay rka na pinapamolong ini siya kiyoto. Padinan so pkoma sa bulto. Na di pman oto khapakay. Na tig a anay. Anda manga di kapakalangasa sa bontal akn i ba ko pibaba. So kinibawatan akn i na kani a bontal akn a bontal a mandori goma. Pakalangas aki a bontal ka, apiya i bontal ka na marangit, na training nga makalangas ka. Na training ako, training, sa parango. Sii bo ko walay ini. Na roo ka training sa kapakalangas a bontal ka. Tig iyan a ba da di ka training sa walay ami. Adn, a so pagalongan ini. Na aya pthagoan a da taw sa walay ini. Na so nga ko pagalongan ini, na training ako. Ka opama pman a mailay o manga tonganay nga sa pamilya nga sa so walay, na pmiting siran. La ilaha illallah. Na o so dn a tonong. Na miyakadang a ska. Na ino man a manga saron. Apiya da pragatan sa giyanan a manga pragatan. Na apiya di ka pmasa ko dagangan iran. Na pkakowa ka on. Kagiya miyamakapiyapiya siran i ka-entertain. Ka miyamakadangadang a sibotan. Anda ini ka kailay rakn a, "Sir, good morning, good afternoon, ma'am, o sa imong paliton." Matang wala ka, apiya di ko mapmasa na miyakapamasa na di ka pn mataw dn saya, ah. Kini, ah. Kini, kini, ah. Di na bo na, o sa ni, pisti ni wani. Tanang kini. Na matang wala ko makapamasa. Ya, kala, na dagang man a bo talaga na marangit. Dagang man. Na miyagar ka, da katol iyo. Antonaa katol? Antonaa katol i pagisa ka? So katol a, way ba na antonaa katol? Tig iyan a, kiyamora ka nga kawan. Matang wala o di ka na way a customer. Na dagang ka a miyakalangalang a ska, ana katol iyo, ado. Adn a giya miyangapapatonan iyo. Ya. Na, stone na, di ka kayo. Na matang ko alo di ka mapno a aya maana niyan a customer. O ba ka di nga di na, ikatlo. Ikatlo a ipakamoda, ipakabago a taw. Na di ngkanan a lalayon a kamo sa manga vegetable, manga kamo. Iyan a kamo, di pman khapakay. Paman na pzalaki ka on. Di pman khapakay o ba gomiyanakan ko, paman sa manga meat, manga sapo, manga sda, aya bo a pknakan a manga kamo. Miyakatlo ragon a ina bo pkn. Na mimbaloy ka sapi. Na talo angka iran na miyakangakang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman na pzani ka sa maito. Na ikadowa a monti akaw, ka sakn i kiyaorowan saya. Ikadowa a monti akaw, na al-haya, na so kaya aka. Samanoto na so akal, na aya so kangin a kanggani. Na ikadowa a monti aka, na haya, so kaya. Basta a mala ka i kaya, na tiporo iyan so pangkatan ka. Iyan a kaya, pagiza mo skano, di ba so kagdam, na aya darpa iyan na sii ko poso. Igira kagdam. Oway, na so akal, na aya darpa iyan na sii sa olo. Na pagiza mo skano, so kaya, anda i darpa iyan sa lawas ka. Sii sa mata. Ilay man igira ka pila di nga mata, ay, di. Iyo nga man pintang, igira tatantangan i karoma niyan nga, iyo nga man pintang i. Iya, paolong anak. Madakl a mala tabiya di katantangan i karoma niyan a mama, kapatay. Da di nga katawan, iyo bo katatantang i rka i karoma ngka a babay, na malo nga pakasisinga na mata ngka sa one fourth. Na ilay ni karoma ngka, na aya khakowa ngka a balas, na datar o mimbagibagi ka sa isa ka sako a pera, isa ka sako a diamond, isa ka sako a montiya. Iyo bo kapakalalang sa miyakaitoito a. Di so anak a karoma niyan, na ino ka so bago a taw, na rere sarbangin. O ba na ko riska na ewang, o da ko riska, na kaniyo nga kakolog a langit. Wala ko so katorang ko. Datar i mago manga ngoda. So da a ba niyan ko riska, na niyan mamadn. Na o da dn, na niyan makabasobangkit. Paman na pngrip ka sa boldo. Ang ampatoy. Skab si maniyak siya. Kadi, na manoto. Di mo kapakawa. Na, sa mananan. Aya kon a sokang o kaya, na basta matagor ka ini, na pagawang ka o kaya. Sa kna di kna kna inawang ka o kaya. O di na liniwang ka kaya, ay, kna ka kna ba ka mptoy a kaya. Di na ni kritik ka. Na aya kon a sokang o kaya, na at-tama', at-tama'. So kala a nanga. Aya tago nga sa nanga. Matang wala ka pikaya aka. Apo porma lang ba na. Aya kala na kikaya. Na igira miyolog rka na kala nanga. Miniyo manga isa ka, onira manga margas, manga ika karton na manga kapi, manga gola, na adn a sasanggibo na matang wala ka igira da nga mipaso kaya. Na miyatago rka na inang. Ah! Wala na kayo ni sa ano. Apa na ko niyan na matang wala. Na miyada so kaya ka, pimpto nga kaya ka, miyatago rka na inang. Da na katoon na katano a ba da inam iyan. Matang wala ka langon tano mababay sa kakowa. Asar a kakowa mapiya. Pd a koron pn. Kawan na manga masa di bagi-bagi sa margas, ago gagasa ka sa kowa margas, ago karton. Ana manga kapi ron, ago pira. Matang wala o di ako ni so away. Pila kano, sa disiplina na miyada on. Matang wala o di ako. Alin di mati. Basta di ako makapila, na kano niyan. Pamanas kano bipila. Na di ako pamapila. Sakn i gogogit iyo sii. Matang walo di akn patak na nga mic. Ito di mababay sa kako. Na opama ka makomasa na isa ka owner, na roronan iyan na dindingan i. Ino so ipknb ko miyatay ko koba. Ati na pila kano kano. Matang wata ka pamalian anan. Mayor, tero ang sanga na tara ka laragan, mapakana ka na ulo niyan. Kay lutan tano niyan sa di tagi na pun. Ikatlo kan magay. Ikatlo a montiya ka na diniya. Ito so din. Aya maana din na okit-okit. Na bimaana diniya na so parangay ngka a mapiya. Basta a mapiya ka i parangay na montiya ka nan. Matang ka langon a taw na pkhababayar ka. Igira mapiya ka i parangay, makawata nga pn a piya ka matatago na ilang ka ka skabit a pnginaw. Basi bo sangid si daan i, basi bo sangid sa giyoto, ka si sangid na matang wata ka miyakapiyapiya i pamikiran. Na maka, na di ka tnga sakn, miyasokay angka. Ba kan pagawa na di ka ini, magpulimo ana ka miyakaoma ka. Na igira marata ka i parangay. Awa ka di. Miyada ka sa tapit. Na makaoma ka pn a da ba rka pagmina. Na ska pn i mangonan. Assalamualaikum, miyakaoma ko manar. Kagana ko di. Ba kan i pagisi. Piya kaya ya sa pito. Na samanan, na so parangay a mapiya, na montiya ka nan. Asar a ptipiya na ka, na pthagopiya ka sa doniya, na pthagopiya ka sa alongan a maori. Antonaa i sokang iyan? Aya kon a sokang iyan, na basta di ngka ipinapiyapiya na pagawangan iyan. Na al-ghibah, na kapamaganta. Oman ka mabaganta, na mada, mada, mada so parangay nga mapiya. Di ka di mbaloy a marata kaya da. Di nan i sakit iyan. Aya ikapat, ka di pagbosan akn on a montiya o taw, na amalus salih, na so amal ka a mapiya na montiya ka nan. So sambayang, so powasa ngka, langon a minotompok on a ibadah, simba ko Allah, a amal a mapiya, na montiya ka nan, pakasorga ka, thagopiya ka sa doniya. Na aya kon a sokang iyan, na basta sokang ka, na pagawangan iyan. Na al-hasad. Kasii, kadengki, kariit. Ay na kabaya ka ko pd ka na di makowa mapiya, ka ska di tigi sa mapiya, na di ti madengki. Sakn na di akn ikhalk angkai a sakit imanto a dengki, ka miyasolb so bolong iyan. Ikhalk akn a sakit na nga dengki. So ano man sa manga botika na panggi, da bolong iyo sa dengki. Da dengki. Da katamimi, na so mama, da bolong iyo sa dengki. Da. Bo katamimi na dengki. Na aya maana sokang, o aya maana niyan, na amal ka mapiya, na o ba ka katoy sa ka, kasi hasad. Oway, aya kabaya ka, na so pd ka na makowa mapiya, na di ti miyakapiyapiya Muslim. Na insha Allah, ati a pagalason si, miyagalason si niyan na kailangan na makatorog tano sa maito. Kapiyang niyan ka na sakn i mona, na sakn i piyagiran mo sa oriyan, sakn i kiyaorowan. Oway, na miyakasibar ako ka oldest order, ati mayor, na saka baka mayor. Ati so kagawad na da ka da tokong, sino ka somasayan? Balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samanaya na isa lalo a pasad, na maidaw ago ni Mayor ago si Vice, ago nga certification iyan. Kadengke. Baling siran? Baling pon. Baling siran. Na ba? Kailangan na steady ka si singa. Kagiya na ni Muntia. Smile. Tonaa kon? Kailangan na. Kailangan na steady ta si singa. Smile kayo lagi. Steady. Tonaa oto, giyoto i? Muntia. Muntia. Ha? Ska na di ka pmirpiyom. Ka mapasay ka pamirpiyom, ha? Bawal ang perfume. Baling tano. Baling tano. Ipakangoda. So, ipakangoda, awid ingad, Ustad. Ipakangoda. Ya, tama ni man. Muntia. Hello. Ay, si kuwan na. Si Tino. Wala na, miniman na last. Kuwan rin, si Mama Tino. Muntia. Kasinga. Goodbye. Yaling dn si Alem. Da ko pn makasokaya. Kataya so pangni. Amay. Awas, pwede ka? Pakadaan. Apa ka dn? Ih. Pangni ta pn.